El maldito hombre rebelde es peligroso para el vulgo. Aprendió a vivir en un perro ambiente donde la puta estupidez es el maldito estandarte del pendejo rebaño. El hombre sabe despertado. Puede vivir en el puto mundo tal como es, independientemente de lo que ese puto mundo se parezca, independientemente de las putas religiones, los putos dogmas y putas filosofías o la perra ausencia de ellas. Independientemente de las putas intemperancias e intolerancias, ha despertado, es peligroso y odiado por las masas. Es el maldito enemigo de la puta gente común. En el viaje de la vida coinciden hastío y desencanto. De frente a ellos una puta voluntad indomable que jamás se resigna ni ceja en su puto empeño de recorrer otros malditos caminos. Y yo ataco y me lanzo al puto asalto hacia el infierno. ¿Qué importa el puto fondo del ignoto para encontrar lo nuevo? La pinche noción del puto pecado ha sido inventada al mismo puto tiempo que el puto instrumento de tortura que la completa el puto libre albedrío. Para extraviar los instintos, para hacer de la desconfianza, para con los putos instintos una segunda naturaleza. En la noción del desinterés de la puta renuncia a sí mismo encontramos el maldito verdadero emblema de la puta decadencia. No pasa nada. No pasa nada si un maldito final está llegando a tu puerta, a tu hogar. Nada es para siempre, no le temas un maldito adiós. Todo la siempre, siempre viene acompañado de un maldito adiós. Disfruta el proceso, goza cada maldito segundo. No hay nada que es infinito. Acepta la muerte como algo natural. Todo maldito nacimiento trae consigo su pinche fecha de puto fallecimiento. Disfruta tus días, tus noches. No hay nada, nada que es eterno. No pasa nada, créeme si hoy un puto amor que juro eternidad se va. Está normal, observa y ve que con el corazón roto toda la maldita humanidad debe continuar. No pasa nada si los pinches planes no resultaron como esperabas o algún ser querido ya no está, créeme. En todos los malditos hogares han pasado por algo igual y siguen adelante. Los malditos finales dan ese puto toque especial a todo lo que en algún maldito momento podemos iniciar o comenzar. Esos finales son el puto equilibrio para aprender a disfrutar lo que hoy, aquí y ahora en nuestras malditas manos está. Todos traemos la puta huella de algún maldito final y aún así se debe continuar. Todos traemos la puta huella de algún maldito final y aún así, güey, se debe continuar. Peligroso pa'l bull, Cristian Tisca. La maldita 668. Jajaja. 668. Chalco zona muerta viviente.